Mane Denmark ni. Aset ke neli kelang ni deh dak. Alu kelang eh. Ai, neli. Hello family, good evening. Good to kau ihan sitame. Pini a vlogs abang ke unboxing ipi ayo hem sor aphan toy order pini ayo. Lasi unboxing kori ko lasi kadokave sitame a video abang ke chem jut anang lang dun de don. Okay. Non lo video ta vanve pin lo mati di. Video vanve pin lo no. Lasi. Mane di subscribe bang madan mai ni oilak de video lasi. Ne video ta bonai ingtung ke de lo sitame to non abang ke unboxing. Mane la hem sor aphan toy order pilo anpar ini ke pini abang senang le sitame pini nang le ro anpar de. Ador ta ko-an ma mo anang than pa lasi a video abang ke nang Achoi bang nang de sena. Mar atum ya. Hek dak dak. Eh, yo. Lano Denmark ni. Aset ni. Aset ni ko ya. Kalang kalang di. Yo, lano Denmark atum. Labang achoi lo. Offer, offer si long non chit lote. Offer long lo tadi aset ke. Yo. Ini hala pen. Je. Je, Denmark atum lahenlo. Apen bang je. Denmark atum lahenlo ho. Ador bang, pulo tangte Denmark atum ador bang nangthan pa de. 300, ano, 45 de. 345 dali, 344, ek toka dolang 45 ya, sitame biar le 45 lo. Jo, achoi ke lahenlo Denmark atum. Mane offer mati di non December offer. Ini ke laso achoi ke 800 900 achoi lo sitame la-an pen longlok lo. Aset. Chok. Chok ang. Oh. Ini. Eke di la phu so amani nining oyong mai di lapu. La choi lang bom amat lahan paklang lo ju. Choi lang mi u an atol ko bu ma na la ma na order pi. Ama order det le Denmark. Order det mane ba ilong pop. Yo lahenlo Denmark atum yo. Unboxing edat elo yo. Anparte non mang ela chingthang bo de. Chelon ma chelon di ma kadokave han sitame nangpaklang bo de. Denmark atum yo unboxing tanglap ajalap lo, chingthang lap ajalap lo. Lang mi yo ni lang do de mo comments long than de. Chelon ni chelon ni. Address bang ya, Denmark. Ador re kom he he. Sumi yo dak ba ador su ma. Son lo po. Offer. Oh, offer. Offer husi. Non Christmas nangli pu mati di Denmark atum mane December offer lo lapen Christmas offer mane Christmas nangli dak pu mati di ama laso offer lo. Denmark de labang ke. Pini Flipkart chelang mi ma chetheklong lo ya lo Denmark atum ama labang ke. Ya nangpaklang ma di. Order det lo 344 rupees pen longlok lo ya. Address bang ke. Fashion show bang charli so de Denmark atum ni nangpaklang bo de. Oh. ए हे, रहा नहीं जाता। Fashion show bang de. Yo family mane hedi hem arloso bang kachiso lok mane hedi ekdom mane chemat lep lo anparte non hedi fashion show bang charli so de lang dun nang kadokave sitame. Ang ata ke mane style mari lok lang dak fashion show bang han dak. Antu te lang na ven ta ni vet he. Tame hedi. Chiso ti jalo lo. To, nangpaklang bo de non longso ka. Non la chere di to kan. Contestant number 1, Bornali Teronpi. Come here. Later. Yo Denmark atum non ke, mane address ta chingthang aja do unboxing na kori tang elo lasi. Kadokave sitame bangso video kechem video lang than do Denmark atum non lom netum video vanve ta arji ding tik an non lasi non mang ke video vanve arji han si bor-ipo kadokave sitame lasi nang support noi Denmark atum nelitum han sitame mane subscriber bat be pin ma de video bonai ingtung ke pin subscriber asap ta bat be lasi di ning oila lo video bonai. Bonai nai aphan mane nang lang-un abang ke dopo mati di semi subscribe abang subscribe abang bete. Hey, झूठ बोल रहा है। Kardom, pini a-video ke kadokave sitame kipsem kejut kelang atum an sitame ning aklong pen kardom pajir de, kardom. Kardom. Lapen kadokave sitame kipsem kejut lang thorang lapen channel along subscribe kelang atum tame subscribe beng lapen like comment abang ke pini ri lo de don mar atum. Lasi pini a-video ke la-an verlo, mo next a-video along le chetong kenang ke don mar atum. Tata, bye bye. Pini ke unboxing a-video si nangpaklang chotlo. Bye bye.